Ya kasngi bakarpang jong Kiba la Khladnoh kebala tip dak All Souls Day la Kynmaw burom dak Balang Katholik habaro kewek jela Meghalaya kasngi palai. Hapo nang ba shlong ya kene kasngi burom jong Kiba la Khladnoh la penlong hapo ulum jing tep bekentang jong Balang badon hapo lai umkra. Hakne jing Kynmaw burom ya Kiba la Khladnoh la sakhi dak babon billion ngot kipai Riewngeit ne kipai ba Kibalong Katholik bat kibam don ha kejingit Katholik kilawan Mynsiem benta bat bu ya kisentiu ha kilom jingtep bat ban duwai kirpang na kebenta kejingca thai ke Mynsiem jong gitu ke beet pathon Kibala Khladnoh na kane ke perthai kum kedak kejing Kynmaw burom na kaliang kibahayang hasem bat kiparalok parajor kila terwa ya kijing duwai bat pin internet ya kilom jingtep ke beet pathon dak bathang mombati bat kisentiu babon rong. Hakane kesngi kaladon kejing Kynyamas bekut ke bakerpang bala longkong san nenong Knyarang ba da uling dot sat kajilaniam ba Shillong Most Reverend Archbishop Victor Lingdo apo ulum jing tep bala kentang lai mukra nama kini kalau kuri jokas nam chona jangan jutang bertermai berbom cikot nekaban filmi nekabenta jompi banda kabenta ki pobon nekabenta ki Kiba ki por Kalai kini bantu maaf diana. Ya. Kublai Kumaria